ta upo. Wa talia ina le talo sanga ele a fionga le wha amsino, ma wa taati ei mo le wha awa wino lea ma ta upo, ele isi lua vai aso ilo manai. O talana mai sa moe nisi o meolo tutupuai, Manuia ni aso wha soifoia. Manu lenga ngai o le tae
sila ya lenei fo'i ona e mai tauina. Le polo ua sa o iluna ia mata alia sapo ia maua. Manu mai o le tua afa a malolo si mai wa vevela o le la. Ue maua ina awana inisi o le polo e fiti fiti. Tama salu malu, ta alo filemu, tama lupe auroe, ta alo maulaloe. O tele so ona faia oe tuku e ai e malie o si au notu. Ave ai ile mua, ai tuku au ile tafoe. Si se mata la la la, awa ua o mautinoa, e te masani le ta alo tau sala. O tō tino o si o unu uta te musu tufi tufi mai I o mao. Taia ina male maloa, tu sa paulea I si o unoto. Te masani malu. Whawhiwhianga matango whilna ia malisunga ia taulanga tangaloa. Ia toi whamaloa tui lau whafonga ia whawhitai whaile mafuta mai ina I tatou wompa anga umalawa le siufonga lau mua ia leolo mahua mai tatou whaasana launga I le nei awa uli ua 28 minute te aile 10 ia whamaloa tu fo ina I tatou tamama tina matutua ia leo no mafuta mai lungo le tatou tasi o ono te si mal tasi whamo. Ia le ngata fwoi leo so se tu o le nei langi o e maua mai ai le tautua si ufonga lau mua inungo tatou wala ata. Pe ngata whai langi ali YouTube ma le Facebook. Ia whapea fwoi le Samoa Capital Radio app. Ma lo lava le mafuta mai, ma lo le ngalulue le au ngalulue. Ia talitono fwoi leo ua alo atu le atunu o ia wa fwoi ia tau mafutanga o le uli. Ia whai fwoi se wha malo stino. Te loa le au uli whapene a wale mana ia pe e wha malu o le whalai soskama ko amal wha alifu talo fo ile oka umala so lulu la tau ma hei ai fo I mala so muli o au kuso tato walo atu la ia ila so mua ila so atai au o le ma sino se tema ia tai au fo I amata fo ile o le season o le spring ia po le vai taule le fia lava au tutola au ia Iola Manuia ma tatongo ia funga la au ia tai au fo I mawai fo I male tatou tupe fo I le cost of living payment mawai fo I le extra le atama I la sautama ia awane ngalo la sautama o te lolena matalanoa nei lava masatama le na vili mai tua Manuia fo I fa mai o mea nao mea palangi ile celebrating e latou ai sa au le tama tatou tama Samoa ia satama ia so uma ia vai se me alofa tama ia pe vai sana I puti tatou tamaiti ia au tina la inga ia pe ave lau card ia e tama nei vai aso tama matene ia o le whawhiwhianga ma le rosa pai alofa atu por kalami
siva mai mai sa sa ai pese nai tama opa opa ole oi sunga ila vai tama tama ilima e vai la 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 mai mai ata mai o te
whaafifianga ia mo lau whaafongaanga fo I lenei awa uli ua toi 20 minute tali tulai tasi tautua lava le sifonga lau moa. Ai le nisi fo I o tala le ilunga fo upenga tawhailangia po ripotia mai fo I le tio New Zealand o le tapeo le waweao ana le la lea sa ia o le vaenga fo ile lea au mai lava I tatou tala fo I vai astai tasi. Tupulanga tala vau fo ia lea e o wha ngata awa le e oso wha ia whale o loa si tulou. Toi luasfula minu te li tulai tolu lua veao. Ana nafi le ana oso wha fo inisio tupulanga tala vau ia se tasi o whale I Hamiltone. O le whale fo ilea whale wa ia fofonga. Ia po le optometrists. Ia o le mau a tupena pe watoi la vevea lava mawha ina la wali ia na whaia lea tūlanga ina wa fiwe na o whawhito ailta a wale mal whaito toa ai wa ai fo ilea le alam I ai pe wa a matau na asu mai fo il saule asu mai I pa o ta a wale si tulo. Ia wa fo ile wa kosa ile mu pol malaya fo I. Ia wale mwhailoa na o nga oi ia le whale oloa. Ia ai wa pusa fo ile ta a wale wa na ole asu lava wa matau na mu. Ia malak peo le talala le wa laki le sosola ese. Ia ai tu ai lato ta a wale na wa matua I te le lava le a whahina. Ia peo ram raids ia le masani fo yontana noa tua il tato tautua. Ia le olo o whaia nei. Ia le foi wo na o mai fo ila loi Wellingtoni. Ia ini nei vai aso o tua nai. Ia peo Hamiltone leo olo o Sawai ia le tala lea. Ia mo tupulanga tala vou. Ia la iti tele. Ia mane fo I siaki I fona ia tato walom whanau. Ia wai e o lava I ta inga. Ia peo tala ia pe fai fo ile lungo penga te whailangi o TikTok. Ia e wha o ngā fo ile whai ma challenge. Ia pe e lu ia e fo ile e lisi tupulanga. Ia pe na te mwhai o nā lue whai ia le vahenga leo leo so whai wha o ngā I ta awale ngā oi. Ia o pe o vahenga wha noa noa nā ia o lung o wha o ngā ina fo I po wha o ngā anga fo I. Ia o le interneti po o penga te whailangi fo I nei ona po. Ia te ilo ono fsila fia o male mamalo le atu ia I lea fo I vahenga. Ia e wha awa watu pea ia tato whaafifianga su I whiwhiloi. Ia awa fo I lau sila mai moa fo I lenei awa uli. A fio maia I lo o motu o savai. Tato ia fio mai savai ia pesere mo oto. Tali malo I taimi umau au whai ngā malanga Whawhetai lo ua whio lo umo tupelei lea nganga A tonu ua e whaalongo I le a awe atu o tala O pule ono I sala whai e whai lea ma o mitanga Ole upu amali e tua I unga ole I asa Le matango fiele taatia mai ona tu maunga E la foia ona tata I lunga olona samiti o ata Maona lima ma fola e fa velo a iso se tangata A e fiata fa fio mai lo a isala fa Ai Ona fale tali ma lo le lei e te tofa Ai Ona lima lo fa e tali sa paia lo fio mai Sa vili mai loi le mai
fia ilona si o manga. Se I to foi na lelelei, ona tau mafa. E whelanu lanua I lau tau singa I taimi umalava. O pulenga ali mawhai pule matua malosi. O mea uma e whai lea lofa malefa amaoni. O le tofa male utanga e wha amanu maluai. Aua o lou saunga le mu e wha mua mua iai. A e fiata whawa fio mai loa I salafa. Ona whale tali malo le lei e te tofa. Ona lima lo whae tali sa paia loa fio mai. Whasa vili mai loi le manu o lona tala whatai. I te fili sa o loto ai. Au mai lau malo I lo umotu e te tali tonu ai. O te whaafia I mea uma e te whina ngalo ai. A e tu ua lo umotu mana tua I ta isala whai. Se mai lava Samoa I lenei vasa. E tau sa fia e lo fatu I so se tangata. O a umea sina la uanga nu umala ungangana. A ole atua o lo ufa mai o lo umalu apa. Te whaua fio mai loa I salafa. Ona whale tali malo le lei e te tofa. Ona lima lo whae tali sa paia loa fio mai. Whasa vili mai loi le manu o lona tala whatai.
whawhiwhianga matangofil na ia se tasi fo i o whātunga tuai ia mai le au whaipese ale mātua lua ia mai le whawhiwhianga momoli atu nai moonga ia o mai fo ia turnai minu te whaamuta fo i tatou tautua ia ilunga o le tatou ala leo ia le tasi ono te sima le tasi whaamo mo le atina whawhitai nei tatou wompa anga malava mafuta mai lava le fitu i le tae awana leila se ia o mai fo i nei taimi whaamangalo fo i tautua pia whapeo iai se upua sala i lau whaafonga anga ia ai Manuia le atua i fuafuanga whaamoemoenga uma o tutoi o lenei aso ia o tatou lunga o le tatou Facebook ma le YouTube ma futa mai pia au ina atu tatou talafou i le itu lai tasi se ia pa ia le itu lai lua ia whaafifianga su i whiwhiloi i le tautua a le sifonga lau mua.
sole pongisa o mea umana whaingata o nei tā sanga ua tato au lea mai I nei Manuia ua tato maua mai Whanga I pāu, uai loa ai e a tato whana, e sa I lima lona I matua, e ai le si whawhanga o le lau mua. Wala lau nei o le whanga I pāu, uai loa ai e a tato whana, e sa I lima lona I matua, e ai le si whawhanga o le lau mua. Ala tai au le tala lenei, walai o le tato penei, I a sole pongisa o mea umana whaingata, o nei tā sanga ua tato au lea mai, I nei Manuia ua tato maua mai. Tue whaatalo whaatol whapopunga o talafo mai le si ufunga le lau mua mo le nei vaenga o le awauli. Mo mua atu I atu no I whafo. O lo o te ena pale mi o le atu Solomona, ni ripote whaapena I te ena ina seva a ale militeli le United States. O na ulu fale atu yona o ngā sami, ini ripoti na ta uai. Sale I whaatanga ina o na ulu fale atu le atu Solomona le Pasifika, le va o le ngā taifale le United States. O le Oliver Henry, sale I mawhaio na ulu fale atu lea va ai honiara, le taulanga le atu Solomona, e to saima se whaamatalaga se sui o le United States, o nei le Italia atul malo Solomona I salato talo sanga, e utu ailo lato vaa, na sauno al palimia manase songa vare, sa whaalua fe sasil fsota inga, ma sa whaatuaio na tu ina atul whaatanganga mole va Amerika ulu fale atuai. O nei le io o atul whaamatalaga pito silo na mo miaina I lea taimi, sa tu ina atul whaatanganga I lea solua sfulo au koso, peita ai, e o ane le taimi na whaao o atuai le fsota inga I lea fiafi, wa toi tu ua le Oliver le atu Solomona. Na whailo atu le malo le atu Solomona I atu nu umolo lato whaipaanga o ia ini fuafuanga ia siasi atuai ni a lato Navy ina ia tau fia mo le taimi nei se itoi whaafoa lato ta ia lai whaanga solo I le whaatanganga o vaa e ulu fale atu. Wa maliule na veama presidente mulimule le Soviet Union, Mikhail Gorbachev, I le iwa tasi o tau sangolo na soifua pe ona lipotia au nanga whaasalalau I te tono le malo o Lucia, ele ato le fito tau sanga na se eia nei le tofinga presidente, a e te teleni suinga na ia whaia, peitai, sa vave na toi whaato I laloina lana pūlenga, mai uai ina solo ia le pūlenga whaastetia le Soviet, le whaasaolo tonga o malo I Europa sa sae mai le pūlenga Lucia, na whaavaivaina lo na malo sianga I se fauvalenga, na whaie whaasanga I lana pūlenga ia au kuso I le a whaivsela o iwa tasi, ma sa wha maavai I le a solua sfululima o te sema, I lea lava tau sanga, o lana saunoanga le tasi iwa I walua ina ua ia tu ua le ofisa, e whaapea o ia o sitangata na amataina ni suinga titele, sa tāua tele mo le atunu o, whaapea ma Europa, ma le lalolangi. Na ia mawaina le whailonga le Nobel Peace tasi iwa iwa sfulu, ona olona sau le whaamutanga le Cold War, po le pilioto fe ese inga I upo whai whaavao malo I le vao le United States, ma le Soviet Union, ma la taupa anga whaamiliteli, peita ai sa matoa whaitio ina lava oia I totono Lucia. Ini usila nei,
O matua maulunga lava foi numero tangata manunua o na ofana, na ilo se isi lava taimi e to sai ma wha maumaunga, na wha alaulua ina i leo e ala tula fono wha amatalanga aloa ia, e se fulu tangata na maali leo na olfasio tangata wha moina, le murder, po le fasio tangata pa ivalea, manslaughter, ile lua lua, e o maile asotolu sfultasi o iulai, e to asfultasi ile tausanga lua tasi. Olo o wha amawina fo ile se iti alfa numero tangata manunua, i se mawalunga ile iwa aia mua, ma o se taimi mua fo iwa nga ia tua lava ile tolu se lau, leo wha inga o tangata manunua mai whana pio na wha amawina, ile tausanga lua tasi, e to o lua se lau iwa sifulu valu, tangata manunua mai whana po la au malolosi, ile lua tasi, e tolu ono se lau valu sifulu tolu, soli tula fono, tau ila au malolosi na whawhianga iei leo. Fitu pasene na pa uwai pe afua ile tau sanga moatu. E o maile aso tolus futasi o iulai, wa moli mawina le tasi pasene wa wha ITTI, wa wha aliaile nau o tangata e wha o ngala tau whana, e wha asanga isi tangata pio na ta uai leo. Maolo pito silo na telele wha awhitauli i au kilani. Ile se fululua masina taluai, e whaapa sende na mawalunga to waile tele o isi ngaluenga whaapopo leo na awai iai. Sa whaonga ai whana, na ilo le isi se fululua masina moatu, ai fito se fulwhaapa sende na si itiele fwai numera o tangata manunua. Sa whaamalo siona whaatawato al whaalapo tupotonga le plan get nisi o lātou au nanga o na olele lava o tupe whaatino i lātou ngā luenga whisoa soane. E leo se whaalapo tupotonga e sa iliani polo fiti, ai lātou te o fwoi nātou au nanga mo soifua maloloina, ma leo la lau lelei mo ta maiti lalo ta ilima tau sanga le mātutua, ma o lātou ainga, na ta ua le polisilo le plan get ile One News Amanda Malu, wa matua whaale e tono lava le tūlanga o lo iai nei. Ma ua tele tau sanga e leo au tupe mo le whaatinonga o lātou au nanga. Wo o lava i le whainga o nisi whai unga e peo le whaatau e se atu o nisi o lātou mea tō tino. Ma whaititia au nanga ina ia mawhai o na whaawau ma whaatupe isi au nanga pito sili o na tāua e pei o a lātou tau si soifua. O le tau whinga fo i o a onga mo mātua e tā o le pepe i le masino ioni o se tasi leo whai unga pito sili o na whainga tāia i lātou. E whaase lau wafe tālai whaangalue ina ia au nanga le tau sanga e tasi tesi ma le tolu miliona tāla e le o lava i le whaatupenga o la lātou au nanga. E o ia tolu pasene na toi whaopopoa i le whesoa soane mai le malo. Na whaalia le pulisilo o Financial Services Council i le tae o na leila, o le suinga tau whaawhi le na wholasia i le asoana nafi, mō la fonga i le Kiwi Saver, o se tūlanga whaanoa noa tele. E tu samalilua te simale iwa miliona tangata ni usila, e yei Kiwi Saver. Mai mtoato a tele lava tangata o le a lafo la tau la fonga, i le tu la fono peo na wholasia i le palemene i le asolua, o le la fonga le GST i tau e tutongi mo Kiwi Saver. O le taimi nei, e le o tutongi ina e tangata ni usila si GST i tau e tutongi po o fees o le Kiwi Saver. Ma o le suinga le o wholasia, e ono mawai e le malo le isi lua se lau lua 15 miliona tā la, o la fonga i tau sanga te tasi, mai le lua afe lua ono whaasolo atu i luma. Ai pētu samalita i lua 10 afe tā la o le a tutongi ai, e nisi au whai Kiwi Saver, pe au ina malolo mai ngā luenga po le ono 5 tau sanga le mātutua. Sata o le polisilo Financial Services Council, Richard Klebin, e to samale valus fulfa biliona tā la, le tupe au whai o Kiwi Saver o lo i el teiminei, ma eui e iei nisi wha la potupotonga o lo o tele ina wha atupe i la tau i a tau, a iei lava le teimi la pasi atuai i tangata whai Kiwi Saver, peona i a tā ua. O le efe angai le atunu umalisi itia o le tau le soifuanga le teiminei, ma e tatau o na langolango ina le malo, le whaatuatua ina e tangata o le Kiwi Saver, e pei o na whaalia le polisili o le Financial Services Council. O le taimi momole ne wa filifili e se tangata ni usila ye mana o nga whaapitoa e avea ma whaaululunga o se matanga luenga le malo. Na whaasilsila le komisimo au nanga le malo i le asoana nafi. Le filifili ai o Paula Tesoriero e avea ma whaaululunga o le wai kaha po le matanga luenga o tangata ye mana o nga whaapitoa. Sa avea o ia ma komisina mo ai a tataua tangata ye mana o nga whaapitoa talo mai le tau sanga e lua afis fulfitu. Ma o se matafa yo i sailongo na whaaloalungi ai Tesoriero.
O le asa momoi ulaina tatalaina i le amatanga aluenga, ma sa filifili ai Geraldine Wood se vea mapule sili mo se taimi le tō mau. Na whaalia le minsta mo mata upatau i mana onga whaapitoa Poto Williams, lona whaangai e tia ona o filifilia se tasi, e ilonga ia mata upo matelelo na silafia, e vea i mawhaululungo le amatanga aluenga fōu ma le tāua. E la tailelua afe lau whainga o whana witi o lo whaatalitali pia moni ta otonga yo lātou ni fo i tutono au kilane. Ma o lo iele talitonunga, o le ātili whaatitele ina lea whaale e tono, ona o lo o whaatuwai ātili fo isiaki māsani o nifo whanau. E whaitau afe tā lātou pena tu inatu ile pūlenga lo soifua mālolo ina au kilane. E whaiti tiele fo i numero o tonga fitinga o nifo tamaiti, ia o lo ile lisi whaatalitali ile lua afe lua sfulu. Peitai, sale ima whaio na whaiti tiele whaafi tauli, na tā ue whaapel to tele o whana witi, i olo o whiangai mati ngā yaso ta itasi. E mo miele tui whaangase, ona uonga o ngā tele a whianga, e afe valu se lau valu sifulwhata o tonga mo nifo whana witi, i le tausangai o mai i a iu lailu afe lua lua. Peitai, e tolu afe tolu se lau male fitu le numero tamaiti na whaasino atu, i le au nanga mo ni tonga fitinga mata o tonga, e afe valu se lau lua sifulu lima tamaiti, olo o whaatali tali pea. E to samale se lau valu sifulo no afe whana witi o kilani, o vātul taimi whaatalitari mo lātou siaki māsani, pe to salema le lua vai tolu o i lātou sa resitala. O le le lava, o le ato le loto, po o le popole, ma le whainga tau na tu ato o le mawhau le ngā luenga. O nisi o mawhau anga pito la walunga e mawhau i le popole i tutono whale whainga luenga, e tu sai ma se sai li linga fau. E ta o le Annual Workplace Wellbeing Survey, sa whai le EMA ma le NEP, na maua le sai li linga, o le valu 5% o tangata whainga luenga, e maua ile le la vava, ono tolu pasene e maua ile loto popole, ono iwa pasene a fia le whainga tau na tu ato o le mawhau le ngā luenga o lo whaatino. E to awhi lua se laulau whainga o tangata whainga luenga i tutono New Zealand, sa whaia ia le saili linga. E to atasi mali to whaatangata whainga luenga, e nau e suia la tau ngā luenga i tutono, o le isi se fululua māsina e so wai. Mai ai la tau lo mawhau e suia la tau ngā luenga, e fitu valu pasene e mana nao i ngā luenga whaingo fio na fitutu nai. Fitu wha pasene e nau i ati nai a la tau i tū tau i ngā luenga. Fitu wha pasene e mana nao ia whai so o mawhailo atultulanga le whaatinonga o la tau ngā luenga, o no iwa pasene e nau i ni kalame mo le ola lau le lei. O le popolenga tele lava mo tangata whainga luenga o le tūlanga le tamau ainga. Lea sātula e mai le fitu iwa pasene, e ono wha pasene e le mauti noa le lumanai, ma le 5 pasene e popole i le soifua maloloina. Tala fawia ma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le awauli. O le anglele o le tūtu e wheiloa ia i manu nei fo ia so fau, e se isi whao poponga le tūtua le si ufonga le lau mua, e ala ia na tala fau mai Samoa. Ua wha leo ngai na le wha ai unga le wha amisinonga maa walunga, le lafuna wha atuina le komiti wha pāre mena lo lātou suesuina, a mionga matulanga tā waloa le mota, na o lātou wha maa lo loi nai le taitai o le tua ngai, le whionga tule epa lupe soli aisa le malia le ngoi, ma le whailau tusi i a leala le pule rimoni a yafi, e au noma se tatongi se ia iai se aso. E le whamani nonga le whaai unga le whaamisinonga maa walunga, o so se tūla whono e leo ngā tasi ma le whaavae, e le talia ina foi e le whaamisinonga. E le tōlau longa foi o le whaai unga, wa whaamanino mai ai, e leo se tūla whono le tautau mie o le whaatino ino tiu te whaapāle mene, a ia sui fai pule te tono le mota. Ua polo ia le whaamisinonga le whionga le whonfitalai ma le mota, e na ia toi a siasi e le lafona whaatū langa le lei. Peitai, e le tali mai le whionga le teitai o le tua ngai o sitasio i la ua ia, o loa a fia e le whaai unga le nei le kāpeneta. La lava foi le whaitau isi ese, o nei ma le nei vaenga, ia ona o matu tu te lava lea. E le molinga o mene o maufa a ngai, e lo tato malo.
e no tula i mai a le whaitau ese. O le upu e masani ai Samoa. E o ngā mea tupu e mawai fo i mawhauwhaunga le lei. Le a fo i la le tūlanga. Na whaponga iai ia le nei fo i whai unga ua whaia ia ma le taunu unga whaia le palemene. Ma le taunu unga ua taunu iai le whai unga le whamasinonga. O le tauwhi. Pe ana le whaia le whai unga le palemene. Mea manu e le manu e le nei fo i tausanga ia ni manatu whapene. Pe ana le whaia fo i la e le te maita i pale mea ia ma le whongfitalai, ma le lai tu se i unga whapea. E ono whailawa e se si fo i whainga malo i lumana. Le tāua lea o le whatino le teimil nei. E ma whaiai o na whapea se tāwhi. Ia, mātou tātou te whatea ia i nuu le aenga. Ia ni manatu whaalia man taltonunga. O lea ua tūlai mai le whaamasilonga. Ia ma whatino le lato whaiunga. Pei tai se finangalo le whionga le te tai o le tuangai. Warana ngā tatau na whaase ese mai loi o lato finangalo o i lato o te tai o le atunu o. Ese senga o manatu. A ese i whaise fafoi to o tu ngā wa tūlai mai le atunu o. E le taunga tau le soi whanga. Ma pui ngā le mau wha mai wa fi mai le atunu o. Wa whao popo mai lunga le COVID-19 funwiva. Ai wa whape nā fo i tū lango whainga malanga ma vāo ma isi mā lo. O se tasi lo whaafi tāulu wa whiangai nei ma le atunu o. E le tāpe nei no whainga malanga. Ai whape fo i pui ngā ma tāpe nanga mōsui ngongo le tau. Lea ua a mata o nā awhiai motutua o i la tamai i Samoa. Ma le lalolangi atoa. O le whai unga fo i le whaamisinonga wa fōle sia. E lea ua a whiai le vāhanga luna lua le lafo na whaatua le whionga le tamai tai pānmia. I le maua le on te tongi a sui whai pule e to lua. Na whaamalo lo le tū mau. E le pāle mene. I le tali mai le whionga le ministawa o ngā ta alonga maanga no i telefou. Le whionga seu ula yoane. I le tuai ei le o na maua ni taui se leni. Mo alo ma whanau e to a whale atunu. Le na maua la tau pine mai ta alonga le tau pulenga na awai atu iai. Pei te isau noa seu ula. Wa levo na mai a tā pena le pepa e tu inatu le kāpeneta. Pei tai e le tu inatu iei mo le ilo i longa le kāpeneta ni sana wha i unga. Ai manatu la vaia o le mea e te tau na whai. Ma o le saunonga fo ile le whionga le minista ina wafto ataliu mai i whanua le auta a aloa Samoa. Sauno le whionga le minista e tasi lava le awala e awina mai ai whai unga o mea uma. Wana o le kāpeneta mai ai lo na tā ofi mo le whaanaunga ia vave o na tā ngofia le kāpeneta le mata opo. Mai te tau foi o na tu inatu ni tau i se leni mo ia alo le atunu ua whaamanuia ina. E to toru pina Samoa na mua mai i ta longo le si ua mea mamafa. Ma le pina e tasi mai se tasi o alo le atunu u le ta longo whai pelenga. E ato iei le wha pine na whaamanuia ina i ia alo le atunu. Ua tālu sanga le tamaita ilo ia ia fui o ane o lo tu lai mo le tua leo. E le whionga le whaamasino ia Amperosa Roma. Mo se lua vai aso e tolu po ai le mata opo. Se ilo ma va ai mau lea ma le tusi. Le ua tu ina mai e le o lo tua ia le mata opo. Le sunga whaitaringo au pā. O lo tua ia ilo na ave se whaasol tu la fono leo se tino i tupe. A unga lue ave o se tangata whai ngā luenga le kompania le Interlink. O lo ngā lue whaatasi ma le kompani telefonia le Digital Samoa. E ala le whaatau i nātu leo credit cards mo telefoni. E le whaangaso longa i le mata opu le vaiaso le nei. Na tu i nātu wai e whaitalingo au pāse tusi tālo sanga ma le kompania le Interlink. E toe ave i tua le tangi whaasanga i a te ia. O le ala leo le tālo sanga i o le tamaita i lo i o lo tu lai mo le tua leo. Mo se lua vaiaso se i toe sila i le tusi ma whaamau tua i a lato mō lianga. A o le toi wha wawina le mata opo. Wa talieina le tālo sanga e le a whionga le wha amsino, ma wa tātia i mo le wha wawina o le mata opo.
e le isi lua vai aso ilo manai. O talana mai Samoa nisi o meolo te tupuai, Manuia lenei aso, whaasoi foi au. Chala
salo, ai tēnei runga malalo. Aua le masalo salo, ai tēnei runga malalo. Fai, fai mani e, fai mani e, o oe ola u teine. Lulu, mai miti patau pati, galoa ne tamai tai. Mai miti patau pati, galoa ne tamai tai. Oso, oe inunga, oso, oe inunga, mana ia lau pea. Vale, o tu si pola o fale, o ina o mi te vale, o tu si pola o fale. Ae, te pou peise vale, ae, te pou peise vale, a woi kota a vale vale.
Manuia ile langi mo Samoa. E maua e atua ua umala. E maua e atua ua umalala. Tulou, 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 tulou Samoa. O te fia tautala e whaailoa. Samani maturi matai, Manuia i le langi mo Samoa. E maua, le atua, ua umala. E maua, le atua, ua umalala. Say Samoa. Tu si paia, olo au wala. Mamai angia fa o mafui e taua misa o ainga. Ia tou matala o le ao o mai le unga. Ia tou matala o le ao o mai le unga. Tala
tilo iai e ewa e se e ti soloa aina e alu atu lea e se ainga o lomo fai se lotu ai fai e se tau saminga wa e mole manava na o si toia ina le lale ua mate lai ina fai mesa palinga masa filipilinga e moni e alava ita e te talanoa e te leiloa mana tole tawalanga no Pete fia o aku wa e fama wa lunga le poto wa e mawa le ai maso fa au tau ua ave a oi ma filio le fai fe au o foi ma fai a o na wa mi o na le tau pa pule le au moe ma lo fie ka u koe ai ino sia ai lava o ai mesa palinga masa filipilinga e moni e alava ita e te talanoa e te leiloa mana tola tawalanga no Veao anu ole mao wa baba o ono upito ie toga fao ma ato ata oto ifo o wae pupula vale ile po atoa o fiolo tina ilo fa asopo moa o lo fia via ma lo fia iloa ai inosia ai lo uiko masa filipilinga e moni e alava ita e te talanoa e te leiloa mana tole tawalanga no apa ela pi o se pisu posili o se masike que mai piti o sina sapasui o ni tamato maniti afai lava uatonu lo fina ngalo tapa aipo ipo avane ile malo atua e tele ai le ti apolo te fai sau pepe ole pepe ole po so ia la ia malolo to tele via mai atachate se yo pese atu ile ea se yo pese atu ile ea
Wia imai o mituti no ua e mamai Esila loa o le au mai moa Pesili tama moa i le moa Le pese i se seba e ngane i le atoa E pati mako le au mai moa Le muo le pese ti sa pele i loa Le anga tonu lea o fia fia na pasa moa E sili la valo pa masani Fia fia na ua masani ai Te ono me ai E ai se fai ti o mai La sila Bata alofa atasi Ole tukulana Ale ai oni nisa Manitangata onana Ona ua mautu lauta uma paina Ia le atu Ia o tona minute fa muta tatu tautua ia ai malo la faftai tal sien famaliena ia la fa anga ia musika so ifiloi foi ia mal tautua si fonga la mo le nei aso mon muli foi le nei masina ia Manuia te le lava ia fofuanga ia mangaluenga foi ututoi ia ile nei aso alo fatu pokalame finga ia isila epi faleolo mai la tau umalealo mafuta mai lungo tatou ala ata ia mai le tautua si fonga la mua mato te fato fa soifua mo le nei taimi.